Pơđŏk hrơi năm, hrơi Khua tal 22, đŏk Luka 6, mă mơ̆ng klung 1 truh pơ 5, mơ̆ hrŏm. Jing lơm ha hrơi Sabat tal dua blan 1, Yêsu Khua găn hmua pơdai hăng ƀing juăt tui Ñu hruač mơ̆ng pơdai pơrơpao amăng tơngan đah mơ̆ ƀơ̆ng. Hmâo ha čô čô pơčơlah laĭ: Yua hơget ƀing gih ngă anŏ ƀu phiăn ngă ôh hrơi Sabat? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Gih ƀu đŏk ôh hă hơget Dawid ngă laih lơm gơñu rơpa tian hrŏm ƀing gŏp gơñu? Hiư̆m gơñu mŭt laih amăng sang Khua Yang Adai, mă ƀañ tơpŭng pơyơr đah mơ̆ ƀơ̆ng, laih anŭn pơpha dơ̆ng kơ gŏp gơñu? Ƀañ tơpŭng anŭn ƀu phiăn ƀơ̆ng ôh, kơnơ̆ng kơ ƀing pô hơduah đôč. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ gơñu: Pô Ană Mơnuih jing hrơi Khua hrơi Sabat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt yơh Luka ñu hmâo čih laih kơ ta hăng bruă hăng hrơi Sabat. Yua kơ ñu hmâo laĭ kơ ta hăng tơlơi ta jing laih ană Khua Yang Adai, lơm ta tŭ pơñŭ, ta laĭ laih hăng Khua Yang Adai, ta lui mơ̆ yang sat, ta laĭ lui. Hơget bruă ngă tơlơi soh sat gih lui mơ̆, ta laĭ lui. Yua anŭn yơh, djơ̆ hrơi Sabat anai hăng čơlĕ hrơi tơjuh. Yua kơ bruă ta ngă ñu ƀu gŭp pơgăl ôh, ƀôdah ta nao pơ hma pơdai. Yua hma pơdai ta hăng tơlơi ngă hma pơdai ta ñu ƀu gŭp pơgăl tah, yua kơ hrơi anai hrơi tơjuh. Hrơi hơduah bơni kơ Ama Adai, hơduah bơni kơ Yêsu Khua. Yua anŭn yơh ƀing pô čơlah ñu laĭ: Yua hơget gih ngă anŏ ƀu phiăn ngă ôh, yua kơ hrơi Sabat? Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hơdơr yơh hrơi tơjuh anai, hrơi yôm biă mă ta hơduah kơ Ama Adai, hơduah bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ amĭ hăng iâu laĭ ñu kiăng kơ ta hăng iâu laĭ tŏm amĭ. Mơ̆ng hrơi anŭn ta hmâo bưng, hmâo jua kơ ta, yua kơ hrơi tơjuh. Mŭt hrŏm hăng khul ƀut ƀing ta, glaĭ ñu kiăng kơ mŭt hrŏm hăng khul ƀut ƀing ta. Anŭn yơh hmâo bưng hiam kơ ta, yua kơ hrơi tơjuh. Laih anŭn dơ̆ng hăng hrơi anai ñu čơlĕ dơ̆ng hmâo dua mơta čơlĕ. Yua kơ hrơi anai ta pơdui hăng tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, đĭ tŭ sang, ƀôdah phet tơngia, ƀơ̆ng huă prŏng. Čơlĕ hrơi tơjuh lĕ ta ƀu gŭp pơgăl tah. Yua anŭn yơh ñu hmâo laĭ. Čơlĕ ƀing pơčơlah anai, čơlĕ ƀing ƀôn lan ta ñu ka ƀu thâo tơlơi đaŏ ôh. Tơma ñu thâo mơ̆n, ñu tŭ phiăn hăng tơlơi hơduah bơni kơ Yêsu Khua, hơduah bơni kơ Ama Adai hrơi tơjuh. Ñu laĭ kơ ta. Ñu laĭ djơ̆ tơdah ta ngă bruă ƀu djơ̆. Ñu laĭ gih ngă ƀu gŭp pơgăl ôh hrơi, yua kơ hơduah bơni kơ Yêsu Khua kơ Ama Adai. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hơdơr wơ̆t hăng hrơi tơjuh. Ta hơduah bơni kơ Ama Adai, ta anăm ngă ôh hăng tơlơi bruă gah kơ hma pơdai hăng gah tŭ čan čem anŏ kơ ta. Bruă anŭn tơmô yôm kơ ta ôh. Bruă hơduah bơni anai yơh hăng yôm phăn biă mă. Lơ̆m čih kơ bơni pơpăng Khua Yang Adai. Bơni kơ ƀing dŏ krao mư̆ hăng kơ ruai glaĭ, hăng Luka ñu čih glaĭ. Kiăng kơ ta ngă hăng tơlơi gŭp pơgăl hăng bruă Khua Yang Adai. Bơni Ama Adai, bơni Yêsu Khua.